Inah pawlkhat bangin tha va pia inah, nungak note khawng bang ahi zong inah ei pan theihna tekah a kimawlte bek hi lo inah a thapia zong kisam ahih man inah ei thapiak theih bang tekin tha kipia inah i pangkhawm a, tua tungtawn inah ZPC pawlpi inah a khatna i lakna tawh kisai tuni pahtawina hun khat zangkhawm ding i hih man inah, tuni hunte hong makaih ding Reverend Cin Za Suan, Sia Suan le maban om lai khempeuh amah hun ap hi ni inah khutbetna tawh khatvei muak kik ziahziah ni le. A si, bawlung a khatna ngah cih mawk bel na si, na kithawi un la leh hong pai ciang ding ziahziah ni maw? Halleluiah. Kuan zo, kuan zo kong cih leh Jesu, Jesu ci ding maw? Kuan lel, kuan lel ci leh Satan, Satan ci ding. Tua cianga a nihna kuan zo, kuan zo kong cih leuleu leh ZPC, ZPC ci leuleu ding. Leuleu a ci nang. Leuleu di cih khat om lo hiam ta. Tate kuan lel, kuan lel cih leh bel pawlpi dangte gen ziahziah di maw le. MC ci pah ding, Salom ci pah ding maw. Cih la hoih liang lo ei ta maw, Satan mah ci lel. Ci leng la lawmte Satan suahsak gawp suakte hi kei leuleu va maw taw. A zo tawh khawlsak ding ei maw, a lel tawh khawlsak lo ding. Khat nih thum kong cih teh, ken kuan zo, kuan zo ci masa ding inah. Jesu, Jesu ci ding maw, no lamten. Kuan lel, kuan lel cih leh nupi lamten Satan, Satan ci ding. A dangten cihpih lo ding maw. Tate kuan zo, kuan zo ci leh ya. Khang PYD gual ten maw, PYD gual ci mawk nin. Ten ZPC, ZPC ci ziahziah ding hi a ngei. Tua cih sungah hong lut ding maw? Kongpi na hong dih vo. I lam maw, na hon un la. Nong lut na ding un a ngawng ziahziah phot nung ei. Kuan zo, kuan zo. Kuan lel, kuan lel. Kuan zo, kuan zo. Vekin ding ziahziah ni ei, na si ei. Hui, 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 hui. Halleluiah. Na si ei, hihte hi ven i gual zo. Kuan zo, kuan zo kong cih leh ZPC ci leuleu ding ei. Khat nih thum, kuan zo, kuan zo. Kuan lel, kuan lel kong cih leh pawl dangte, pawl dangte na ci lel maw. A dangte. Kuan lel, kuan lel. Pawl dangte, pawl dangte. Khatvei lai, kuan zo, kuan zo. Kuan lel, kuan lel. Nuam taktak ei maw. Gualzawh i cih pen. Teng hi ei, na si ei. A kidawk kim zaw deuh ding a maw. A lem thei bangin ah. Bang. I Sunday school naupangte nangawn in a khum gawp hi ve aw. Tua thu ngah zawh dan. Nupi gualzawh a cih banga zo gawp in ah. Ka lai sai. A suihpih peuhpeuh gawl 7 gawl 9 cih dan a. Mi khat teh khat ta tawh ciahsak hi vaw. Cih dan hi na. Ko hong ente zong nuam mahmah ei. Lai Siangtho khat hong sim masa ning. A manpha mahmah paknamtui sangin minphatna hoihzaw hi. Gualzawhna pen Topa hangin, Topa nangma hang ahi hi. Tuni-in ah, eite hanciamna ciang tawh hileh kidam lo thei e maw, tua ni khawng a, a kulpangpa Sia Khup bang dam kei leh tua ni a, a kilel dih hi lian inah. Na sia ve. A pai loh ciang zong man veve dan ahi ve. Khah vet lo cih dan hi in. Sia Lampi zong kimawl maw, Sia Khualpu zong kimawl sam maw taw. Sui kha man lo dan hi tua kai ve. Bang hang hiam a siam lo hi lo, a langte in puak zo lo ahi ciangah maw, kul lam pai ngei lo, sui kha man lo om liang inah. Sia Khualpu in bel thum vei bel sui kha sam ngeng ci inah. Tua dan hi inah, sia tak ang zawh pen angtang mahmah hi hang. Tuni no teng hang inah i pawlpi, hih lai om maw, i pawlpite no teng hangin angtang mahmah hi hang cih tuni inah lungdamna pawlpi tang ko ngei. In mailamah i siamnate a tuamtuam hi a, pawlpi le Pasian ading i zat theih leh a manpha ahi hi. Ei ading bek zang mawk leng man nei lo hi. Tua hi ciangin i neih sumte maw, i neih hatnate, lasiamnate, tumging tum theihnate, tutkhona nangawn maw, biakinn ah zang leng man nei mahmah hi. Mundang hoi tutkho gega sanginah biakinn hot kip mahmah lel ding cih dan hi in tuni inah nakpi tak angtang mahmah hi hang cih Jesu min tawh hong pulak ing. Amaute i zahtakna le lungdam kohna inah khut beng ziahziah ni ei. Halleluiah. Nashville, Tennessee, USA ah Zomi 1500 omin, Zomi Khuado Pawi 2018 adingin kibawl a, tua lai-ah Zomite team tampi kisuah inah pawlpawlin kidemin, tua lakah champion a khatna a ngah ei pawlpi ZPC hi cih lungdamna pulakin minthanna pahtawina Jesu piakna tawh tunin i lungdam hi cih kong pulak khia hi. Halleluiah. Note kong tawisang dinga nuaikiat loin kong lamto ding hi a ci i Pasian in hong lamto ahih manin ama tungah pahtawina khempeuh i pia hi. Tua banah siamna nam li kitelin tua lakah goalkeeper a best, a hoih penpen, a siam penpen ei kiang paninah Reverend Doctor Suan Za Khup in hong ngah ahih maninah lungdamna i pulak hi. Sia Suan Khup hi. Amen. A nihna ah bek a khan mahmah, a siam mahmah Pa Cin Khen Tuang i ngah ahih maninah i lungdam hi. Amah pen a zi khut lamsak ci mak ven maw? Amah tuni off day ngah lo maw? Huan i kuan ahih cianga tuni off day ngah lo inah bek khan mahmah khat nei lai hang ei. Tua ngah ahih manin i lung hi dam hi, khut beng ziahziah ni. A thumna ah forward a mai-ah maw? A mai-ah nasia takah a leng zalzal, kuamah dem zawh loh tai la hat kan ziahziah a, goal tampi tak a khum, a siam mahmah Tang Khai Pu, khut lam hen o. Pahtawina ngah ahih manin lungdam mahmah hi. Tua le tun Seal Cup a khatna i ngahna cup sanna hi dinga hong sansak dinginah i senior pastor Sia Michael hong kahto henla, bawlung team makaiten hong a ngah uh cup le sumte piakna hisak pah ding hiam? Amaute Jesu min tawh khutbetna tawh a sam hi pah ni. Halleluiah, halleluiah. Amen, amen. Na sia ei. Amen. Tawi suak kha leh cia suak a koih hi. Kha le amaute nakpi takin angtangpih mahmah hi hang. Mailamah a dangte zong hong kahto dinga, i pawlpi sungah siamna namkip Topa hong piak lai nadingin ngen ding hanga, hong piaksa siamna bawlungah zong khanna i ngah mah bangin mailamah pilna ah zong, la ah zong, a tuamtuam ah maw, i ngah lai nadingin lungdam kohkawm le thungetna nei ngeingai le hang cih tua a kigen hi hang. In amaute zong tuni-in ah thu ngetsak ni-in ah, a i theite in ang kahto unla, thupha pia in ah pawlpi a ngiat dingin pahtawina minthanna pen Jesu pia ngiat ding hi hang cih tua teng gen ing. Thungetna nei ziahziah ni le. Halleluiah. Oh, halleluiah. Jesu Topa Pasian, tuni-in zah khangnote, Pentecostal Youth Department ci-in ah, PYD kipawlin Topa, kithutuakin, thu kimangin ki-itin Topa, tuni-in ah hih lai-a Topa, Nashville sungah Khuado pawi kibawlin Zomite sungah Topa, biakpiakna tawh, bawlung suihna tawh, ngeina kepcingna tawh, pau cing, pau kepna tawh, biakna kepna tawh, aw Topa, kum khat a khat vei ka bawl Khuado pawite Topa nong bawlsak hi. Topa Pasian aw, tuni-in hih lai-ah dingkhia khangnote zangin ah, na pawlpi, na sisan tawh na leisa, kha tawh na ciapteh, Jesu min tuiphumna tawh mawhna na maisak, hih lai-ah ding khangnote hangin tuni-in Topa, pahtawina ngahna hong pia na hih manin lungdamna na tungah ko-in, amaute tungah zong lungdamna lianpi kong ko uh hi. Topa Pasian aw, amau zangin mailamah na lianpi sem zo dingin, mi nuai-ah om lo dingin, tunglam kahto dingin siamna hong piaksak in. A siamnate uh minam a ding le gam a ding le pawlpi a ding le nangmah a dingin a kizang siamnate hong suaksak lai ta in. Mailamah Topa Pasian, bawlung bek hi nawn loin, pilnate ah, gual tungtuanna tuamtuamte ah, la ah, nangmah zahtaknate ah, lasiamna, thuhilhsiamnate le kumpi suahna dongah, governor-te ah, zum tuamtuamte ah, siavuan siamah, Sydney cih a, Topa Pasian, leitung kumpi zum tuamtuamte ah zong nong lapsangna hong muhsak lai ta in. Topa Pasian, khangnote hangin na minthanna a kimu tawntung dingin thupha hong pia in. Nong piak thuphate lungdam ko kawmin, a nungta Jesu Khazih na min tawh thu kong ngen uh hi. Lungdam ei le, khut beng ziahziah ni. Khatvei kuan zo, kuan zo ci lai ni guai. Jesu, Jesu Pasian, Jesu Pasian ci se dia. Kuan zo, kuan zo, Jesu Pasian, Jesu Pasian hong ci sak vo. Kuan zo, kuan zo. Kuan zo, kuan zo. Kuan zo, kuan zo. Topa'n thupha hong piaksak ta in aw, ka lungdam. Lungdam ei le, hih teng hi ei. Ai lamah a sui lai ding maw. Na sia ziahziah ei mate. Ina tua khap pen ei ah pawlpi ah hi ta maw, mimal ah hi nawn lo. A kimawlte zong hi nawn lo in pawlpi ah